Hello my friends, today we're going to color the inside of the sunflower around the bee to finish our coloring in Flourish by Johanna Basford. So now I'm going to show you how to color the heart of the sunflower, so you can do the whole coloring with me if you want. I'll show you my test page, which is a simple copy of my drawing. My idea is to make an increasingly dark circular gradient with the shape of the seeds that are inside the flower. So to make a circular shape, I simply cut a small circle from a piece of cardboard that I will place here in the center of the flower. And this will be my benchmark to draw my sunflower seeds in a circular way. I place my circle well in the center. And I draw sunflower seeds with green gold from Faber-Castell. Not too small, otherwise it will be too much work to color them. Now that I have my first row, I place a sheet to protect especially the black part here because the black pencil drools very easily when you pass your hand over it. So I place a sheet on it and I'm careful not to move the sheet. And I make the second row starting from the middle of each seed and I go to the middle of the next seed. On the last row, it's not always possible to go from the middle to the middle because it may be too big. So in this case, you draw two and then you join them with a seed that goes above. And I do the same below. I imagine that it continues like that and I make a second row here. Here we're going to start by coloring these outside rows and then we'll go down to the inside. I mark the base with my green gold and then I go up really without pressing too much and I fade the color. That's to say I press less and less strongly. Then I add very lightly the light green on the edges. I will then blend with ivory.
Here is the first row. On each row, I will darken the color slightly. And when I'll have finished the entire heart of the flower, I'll make some small adjustments of the gradients. Ready? Ça va, mon petit chat. Paddy, on voit plus rien quand tu passes comme ça. Oui, on t'entend. Here, I darken the shadow at the base, very lightly. I want it to stay quite blurry around the bee. Oui, mon petit chat. And then I'll blend this color with green gold. J'écris en main, sait-on jamais. Quand juin je n'écrive plus, j'écris en prose, j'écris en vers, j'écris au rouge d'un grand cru. J'écris en mars, mais sur la terre. J'écris en décembre, l'hiver à Rome. J'écris en rose, j'écris en vert, j'écris mon rose ou à l'envers. Je suis qu'un petit artiste, un amoureux de la chanson, à l'encre gaie, à l'encre triste, à l'encre des convictions. Je suis qu'un petit artiste et sans illusion, qui sait déjà qu'en bout de piste, la terre oubliera son nom. J'écris en août sans aucun doute, j'écris en mai entre guillemets. J'écris je t'aime et le jour même je le remets à l'imparfait. J'écris sur un fil en avril, de fil en aiguille en juillet. Est-ce qu'en décembre j'aurai fini d'user ma plume sur mon carnet? La chanson à l'encre gaie, à l'encre triste, à l'encre des convictions. Je suis qu'un petit art triste et sans illusion, qui sait déjà qu'en bout de piste, la terre oubliera son nom. J'écrirai plus au paradis, aux anges, j'ai rien à raconter. Et sur ma tombe un peu triste, en écriture déjà usée, une tombe c'est toujours un peu triste, j'espère quand même qu'il sera gravé. Un amoureux de la chanson, à l'encre gaie, à l'encre triste, à l'encre des convictions. Suis un petit art triste et sans illusion, et qui se moque qu'en bout de piste on ait oublié son nom.
J'ai trouvé une plume à l'ombre d'un rosier. À l'ombre d'un rosier, une plume s'était posée. Ramassant la coquette, une épine secrète du rosier saligo s'enfonce dans ma peau. Alors il y eut du sang sur la plume à Pierrot. Alors il y eut du rouge. Here, I continue to darken the seeds to the edge. And then, I'll make the seeds lighter in the center. J'ai trouvé une plume à l'ombre d'un cahier. À l'ombre d'un cahier, une plume s'était saoulée. Ramassant la pompette, le maladroit poète renversa le bordeaux partout sur le bureau. Alors il y eut du vin sur la plume à Pierrot. Alors il y eut du rouge pour enivrer ses mots. J'ai trouvé une plume à l'ombre d'un pêcher. À l'ombre d'un pêcher, une plume s'était glissée. Remontant l'indiscrète, cachée dessous la couette, dévale à la colline d'un sein de colombine. Alors il y eut l'amour sur la plume à Pierrot. Alors il y eut du rouge pour apaiser ses maux. Apaiser ces mots. Une chanson à trois temps en mémoire d'une époque, comme un grand souvenir qui se pointe à ma porte. Une chanson à trois temps en toute humilité. J'ouvre l'album photo qui est tout en poussiéré. À la première page, valse des amoureux. Dans un bal populaire, mais on ne voit que deux. En regardant l'image, je peux toucher la matière. Des robes, des jolies femmes, enfin celles qui se laissent faire. En regardant l'image, j'entends l'accordéon. Derrière la voix de Brel, à la lueur des lampions. À la deuxième page qui est un peu déchirée, un homme à une table tout au fond d'un café. En regardant l'image, je peux sentir la fumée d'une pipe qui se consume et de la bière renversée. En regardant l'image, je devine à moitié la moustache de Brassens, sa guitare à côté. À la troisième page, dans une rue de Paris, une voix qui s'élève et qui lave l'ennui. En regardant l'image, je vois son dos courbé, sa toute petite taille et sa voix s'envoler. En regardant l'image, j'entends encore l'écho de la voix de la môme à l'accent parigot. La dernière page dans un costume croisé, une odeur de lilas et de rêves accrochés. En regardant l'image, un artiste arrivé me parle de Montmartre, de ses petits cafés. En regardant l'image, moi je vois défiler ces fantômes d'artistes aujourd'hui oubliés. Une chanson à trois temps
en mémoire d'une époque, comme un grand souvenir qui se pointe à ma porte. Une chanson à trois temps, en toute humilité. J'ouvre l'album photo, je vous laisse le refermer. Traîner mon cœur entre ici et ailleurs, il était écorché. Il n'avait plus cœur à rien, il était orphelin, avait le cœur serré. C'était un cœur écœuré, encore un cœur crevé. Un cœur qui a mal au cœur et qui connaît par cœur les flèches empoisonnées. J'ai laissé traîner mon cœur entre ici et ailleurs et tu l'as ramassé. T'avais le cœur sur la main, alors mine de rien, tu t'es mise à l'aimer. Ce maudit cœur écœuré, ce cœur encore crevé, ce cœur qui a mal au cœur et qui connaît par cœur les flèches empoisonnées. L'a changé. Ce cœur était écœuré, ce cœur encore veut rêver. Ce cœur que tu connais par cœur, que t'as su protéger des flèches empoisonnées. Ce cœur était écœuré, ce cœur encore veut rêver. Ce cœur que tu connais par cœur, que t'as su protéger des flèches empoisonnées. Cette chanson ne sera jamais sur les ondes. Elle fera pas un tabac, traversera pas le monde. Elle fera jamais un tube, elle ne sera pas disque d'or. Elle sera pas chantée, c'est certain, sur le plateau d'X Factor. Elle fera pas un carton sur internet. Elle paiera pas ma maison, mon crédit et mes dettes. J'en suis bien désolé, elle volera pas la vedette à une de Johnny Hallyday, de Stromae ou d'Axel Red. Elle ne sera pas chanson de l'année. Elle ne sera pas chanson du mois. Elle ne sera pas le tube de l'été. Cette chanson ne sera pas sur un best-of.
ne gagnera jamais rien au concours des francophones. Elle fera jamais un tube, elle me rapportera pas de fric. On la verra pas sur YouTube, ni reprise à The Voice Belgique. Elle fera pas un carton, elle ne sera pas braillée par Nolwenn Leroy en breton au bal des enfoirés. J'en suis bien désolé, si elle eût été plus belle, j'aurais pu me la péter sur le plateau de Décibel. Elle ne sera pas chanson de l'année, elle ne sera pas chanson du mois, elle ne sera pas le tube de l'été à Saint-Tropez ou à... Here we have finished coloring the entire heart of the flower. It corresponds quite well to what I was looking for. Now it's up to you to decide if you leave it like this or if you slightly rework the shadows to darken the center of your sunflower a little bit by reusing the same colors. For my part, I'll rework the flowers here that I have drawn with pencils. I'll go back with 3+ fineliner in very light blue, so that they are a little sharper, and I'll probably add a few drops of water. I'll put the end result at the end of this video. The video How to Color This Blue Bee is coming soon on my YouTube channel. Click on subscribe so you won't miss it. Thank you very much for watching my video. I wish you happy colorings and I see you soon in other videos. Bye!